Nini borok thini nwng thang di, dukhu mannai, kintu nwng ja rwngma phwrwng di, rabar to khainai no. Dukhu mannai, kintu salsa erom tongthogano nwng kaisa bes. Hwnkhe abo haino o ani life o je sajing samani kwbangma opportunity phaimani bisingo ang onek uansukha. Kaitor tangwi amo hai, o. Ang to sara Tripura joto jaga thangkha. Ang ya hwn bahut hajar, chini yak bai jagao tanjana hamphun se ta. Onek chamung numung bai onek progress, baksa onekta no bagan jeswk mankha, aboni pore abono bariwi ani mokolo kwbangma nukbukha. Dukho bo swrwngmung tongo. Mwnwimao bo swrwngmung tongo. Karon dukhu maya khe nwng hoito swrwngwi maya bo wngo. Kaitor kintu abono bebak no deal khainai khe kintu Kaitor se. Nono bo bwsai tongkha nwng bo mwtwi wngnai. Baksa khe belai bahari thwiyo, biyang biyang thangai. Baksa khe ohongkare podre pod wng ta. Khe Kaitor bai to kwrwi no wng thana sombhabona. Kintu chini borok Actually, nwng je dhormo no khaidi, nwng sochoi dhormo khaiya khe, kwrwi. Kubui tongna nangnai. Onek kisu khai mano, rubber bagano. Kuno ta khe 3 bochor jora khe painai. Hwnkhe kuno ta khe ang boundary mulyoban buphang rwkhe tongthokna ba bo. Nwng mai bo rwna nangya, twi bo rwna nangya, ha? 3 bochor bono bo naikhe bebak thanai. Hwnkhe actually ani already se. Already se ang thaipung rangchak jat hinwi naitugwi, kama ranga kwtwi jat hinwi ang khe motamuti rwgrakha. Chathung le borok na. Nije bo chawano, borok bo chawano. Tam le wngkha ba, chanani tam kha. Buphang kwbangma wngkha, chanani tam le wngkha ba. Jamu kotor, abo wngkha. Kintu ani o bul phainai jat planning tong. I watwi phaikhe. Hwnkhe ani target tamo? Rubber tongkhano, o phangsani dam 2 lakh wngwi nai se abo kubui, valuable buphang. Hwnkhe intercropping jodi borok tongkha to rwi mano. Hwnkhe ang advice khaio bo, ani beneficiary rokno belai advice khaio. Khulumbai khe ani khajani takhuk bukhuk songno, nongno haino hai lamsok phiro ani Kothok Podcast o. Ao, tini ang nong bagwi twi phaikha, episode number 80. Khe tini chini episode je naroi motom wngkha, bo wngkha chini kaka Rati Debbarma. Bo khoroksa TRPC, o jaga bo sebok samung khai tongo. Basically abo rubber plantation related borok samung khaio o corporation. Khe tini chwng bini khuktwi chini Tripura hasteni laibuma, specially rubber plantation ni laibuma ni twi chwng tini kok salaikha. Hwnkhe aboni logi logi chwng rubber plantation khaiwi chini society o tamo tamo changes rok nukjakha, chini financial upliftment bahai khe wngkha tei bahai khe wngwi man, tei thinango bo chwng bahai khe same o je model no replicate khai alka plantation crop rok no use khai bo chwng bahai khe chini society ni financial upliftment khai man, aboni twi chwng kisa kisa khe touch khai kok salaikha. Hwnkhe ang nongno koinai, norok paithak jora chini episode no naidi, norok kwbangma chini guest ni khuktwi norok kaham kaham kok khanai manani hwnwi. Hwnkhe before we start, ang ani o episode ni sponsors rokno shout out khaina muchungo. This episode is sponsored by Twimuk, proudly represent Vocal for Local. Twimuk kaisa abo kwtharni mari, poitoni mari, tei chini dopha hamkraini phanni mari. Every bottle reflect khaio chini ha, chini sinimung, tei chini commitment. Norok jephuru phano, jekhani phano twi norok kangkhang khe choose something that represents you. Co-sponsored by Bralogy के रंग में हम सपना लिखेंगे, गिर के भी हर बार उठ कर दिखेंगे। ग्लास नहीं सिर्फ पाठशाला है ये, जहाँ से निकलता हर स्टूडेंट एक मिसाल है ये। ब्रोलॉजी के रंग में हम सपना लिखेंगे, गिर के भी हर बार उठ कर दिखेंगे। ये सिर्फ क्लास नहीं, एक कहानी है, जहाँ हर स्टूडेंट अपनी निशानी है। ब्रोलॉजी, ब्रोलॉजी, ड्रीम से रियल बनाए ब्रोलॉजी। ब्रोलॉजी। Hwnkhe chwng tei aswk late yaui, let's start our podcast. Hwnkhe tini ang kakano manwi belai khe, belai khe khatungjak ani podcast o. Kaka, nwng ani podcast o phaima bagwi nono puila to belai khe, belai khe hambai. Nwng bahai tong? Angbo belai khe hambai. Karon ei podcast, Kothok podcast, tabuk chini borok o swkang ano bwrwi masa porjonto hamjago, ang to hamjago. Hwnkhe omo hai o ano kaisa chance rwmani bagwi ang belai hambai rw kha ano. Kaka, nono belai hambai. Hwnkhe kaka, ang teisa lerabwi ang nono swngna muchungo kaka, nwng nini sinimung chini nai tongnai rokno kaka kisa kaham khe sai khwna di. Obosoi. Ani mung hwnkhe to Roti Debbarma, Manik bo hwno, Dosram Sordar kamini. Ei Khumulwng nearby. Actually, ang rubber plantation TRPC Limited, ang rubber bujya. Okay. Jeti main field o thanai, amo hai ang field supervisor o tongo. Hwnkhe ani nukhung, ani bwsa mangnwi torbaikha, kaibaikha. Hwnkhe kaham nukhungno khaikha, master degree khaikha, kintu idaning je poristiti chakri rok wngya, e obostha o tongta. Kok kwrwi kaka. Kaka belai hambai nwng nini sinimung chwngno sama bagwi. Kaka chwng topic o phailaisini kaka. Obosoi. Kaka ang nono swngna muchungkha kaka. Nwng to khoroksa rubber ni samung bai tongnai, gwdalwi tongnai. Obosoi. Khe chini society, chini somaj bo rubber bai tabuk gwdaljak. Gwdaljak. Kaka ang khe saimana muchungkha ta. O rubber ni je rubber cultivation je Tripura hapmani. Bini agini chwng to phra achaiya kho kaka, chwng sip si horya. Obosoi, obosoi. Aboni laibuma itihas rok chwngno kisa kaka sai khwna rwdi. Belai khe hambai. Actually, ang bono no hamjago. Ei je rubber phaiwi chini borokni kwbangma amul poriborton wngma nukha. Mane comparatively ta, mane tulonamulok babe agini sai onek kaham wngkha. Kubui kaka. Abo chini bagwi ang khe uansukha, abo Kaitor chini borokno khairokmani gori to sono hinwi se uansukha ang. Mane kaisa hamari ta. Kaisa hamari. Tan bagwi hwnkhe naidi, rubber tabuk ei hayung kotoro 70,000 item. Aswk manwi sramjago rubber bai. Rubber products. Tube tyre nwng duniya khe oro ang kok sai tongmani everything se oro rubber tongo. Emonki life ni kotokla ostroprochar a chikon chakon medical equipments rok. Weapon kotokol rogo. Hwnkhe actually rubber aswk important. Hwnkhe rubber abono ang Kaitorni hamari hin chongkha. Tripura hao ekdin belai uanama singcha. Belai uanama singcha. Ang nijibo belai khe uanao. O Tiprasa rok tonglaijao. Dagi nana thago chwngno amolno hoite shortly ang sawana. Char chakri to aphuru kwrwi chini borok. Mane kaka agi phuru chwng biyalo tongma da hai da? Actually, mane nuko ta, o jaga jomin bai je mamani borok kom phuru to chalai khe nang lai kha. Hwnkhe borok bari mani sate sate chini kunu utpajon lama kwrwi, chakri kwrwi, chini borok lekha pora bo kwrwi, hwnkhe sudu kheto tei huk nirbhor, abo bo o kheto ba hukno chwng scientifically way tei kunu kisu khaima kwrwi. Hwnkhe kajei chwng ek prokar abo mwnwi kothokno a somoini mane maisa kheno bono gwnang hwnjago. Maisa khe bono jothesto gwnang. Mai ma chakha. Jara bosor kwrwngwi mai chai manai. Chai manai. Bo mane sangatik gwnang. Amo hai hwnkhe actually huk khailai thini ang ma thangkha nana song bai. Tobe chini borok santo bab tongo. Mai khaio, khul khaio, ei khailaio, rwchaplaio, ek prokar. Hwnkhe a environment bo nature hai abo darono. Kintu bini outturn khaimani ja mankha, mankha aswk ta. Hwnkhe tamo khe kisa mano je abo je fertile bisi khaijak wngwi hoito mana. Hwnkhe aborok actually economical ya ta ko. Bujikha. Sangadik ekta nukhung cholina mote ya. Tophon tai tamle khainai. Ei khainai wata buphang waphang prochur kuplung keu painai kere. Kuno kwrwi. Hwnkhe mudrar upor kheto bo chini tabuk bo ta, agi bo tabuk bo chini borok ta phun change wngya ko kheto o. Ei je khaileke, khaileke chuai kha, bai khe tangnai, bai khe rwnai, bai khe bithi rwnai, kintu boi nwng khe mano 15 mon, baksa khe 35 mon ba 30 mon phelai diba? Phero. Ei amo hai rok tei ko. Er moddhe chini borok onaino harvesting, aro to kwrwi no kwrwi. Jemon hugo bo motamuti jangmang kha, chadro wngkha, pailaikha, wngkha kha. Hwnkhe ek somoi to borok komni bagwi abo o je mai chakha je sabse gwnang hwnjago hwnkhe. Hwnkhe emono ta tobe chini borok to nugo bwle mane tongthok khe tongnai jat. Mane chwng je tong bai no happy ta. Abo ni happy kintu. Je tongma bai ni happy. Omo hai khe run khai phaite phaite. Aboni pore chwng nugo kha kisu oi je Sachindra Lal Singh, Sukmaijan borok sorkar ba central ni phaio hwnkhe, kisa misa project khaite khaite ang mokol bai nukha. Jaga jaga wansano rwkha colony kotokgulo jaga ekta jinis, hwnkhe bongorani development to wngkhano. Athorkat ba Jompui ba yang bongni development borok to sigo, tamokhe bongni yago hani ha kom. Hwnkhe chini borokno yang dula kapra rwkha, rwui ang nukha tamo. Actually, main oro bo buphang bai bo rwna naimani hinkhe, bo buphang bai tol rwna naimani. Rubber no aphuru aswk budo borok, a scientist rokbo saimaya khuna. Chinani officer rokbo saimaya na. Hwnkhe aphuru economical nukho hwnkhe do maini pore thaichuk. Thaichuk, okay. Hwnkhe o lechu, lechu. Fruits ta ultimately, fruits, buphang, fruits, buphang, bwthai. Phalwi mano, nugwi mano. Tobe aphuru aswk scientific ya. Thaichuk rok tabuk to hybrid ni koto high yield da. Hwnkhe lechu rok. Tobo phano amo hai khe kya. Khai pun tun rok rwkha, nok kisa misa tangwi rwkha, school pointo rwkha. Rwkha, oh. School pointo rwkha. Hwnkhe abo ang ese babu khe aroni list leader. Nungko a samung khainai yo. Ani babu to thwijak kha Anjorai Debbarma, Dosramni. Oh. Mane onek okra rok sino. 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 Mane motamoti bo a jugo sikito hwnjago. Sachindra Lal Singh ni khe bo ekdom bondhu. Oh. Bondhu. Hwnkhe baba o amo hai poristiti o tongthe tongthe no nukha, bono ringkhe kintu o Rajgan rok hwno amo hai program phaio. Amo simiya, oi je Sombar Bazar hwnai, aro a jugni lakho lakho taka mane tabuk hwnkhe crore crore ni bepar ta. Aswk dogan pat tongmani ang thangwi uanao, uff, chini borok bo tamo wngjakha. O dogan pat khe chini borok ni dak? Bebak mane aro mane 100% se chini borok ta. Oh. Kintu tabo aro a dogan rokni kunu chinno kwrwi. Tak kwrwi khe na. Garo to eto rang khela wngmani, a rang rok haino nichwi kwmakha. Magana kochakha, thangkha. Magana thangkha, nana misuse wngkha ta. Bibinno jaga Tiprasa belt o. Oh. Abo sudu ek duita jaga msiya. Jak. Mane aphuru emne sorkar chesta khaikha ta na? Sorkar kintu o je buphangni bisingtwi aro to kisa lab mano, aro thalik rok kintu. Mai to khaidi, thalik rok porjonto aro thalik, tokta khum rwnai, school rwnai. Onek chesta khaikha tribal doptor. Kintu actually outturn phainai kisu nangano bole. Nwng kai rima bai borok to tongkha se chana nango. Tin pati. Aro intensity phaikha ta nichoi. Amo haini karonwi to hoito uchched wng thangkha. Wngkha obostha chini borok tei samogrik unnoti bolte aswkno nogo 6 mas ni mai chanai no gwnang romlaio chwng goni lai ta. Chini Dosram kaimi ang muitu mano. Dosram kaimi aphuru para kotor bwla. Kwrwi kwrwi hwnwi bo 300 family tongo. Oh, aphuru tongo na? Oh, bango, tabuk to 500 ni above. Oh. Hwnkhe chwng aphuru jara kisa misa sinai porinai, hwnkhe chini somajo tangnai ni hwnwi, chini jorao mane kwrwini sai kisa sinai no hwnjak kha ta. Hwnkhe a jora thepung tola tongtwi, 1974 o to erom nugo tamo hwnnai khoran. Khoran wngwi erom obostha, chwng goni laijao, chini kami 300 o mai chai tongnai khorok bwswk narok hwnkha khe khub goni nailaimani khorok bwrwi. Khorok bwrwi. Ma tin bela chai mannai? Tin bela chai mannai poribar matro charta. Hwnkhe aphuru omo hai bo wngkha, baksa o bibinno chamungni bepar bwlwi, chamung incentive ni bepar, chini kami o baksa khe hai khelai, bo gwnang simi da chanai ba, chwng khe borok ya diba, chwngno kisa ma baknai, hwnwi nai, juborok group group khainai, maichwlam rok ma rohor laimani, amtwi rok ang nugwi phaikha tei eko. Hwnkhe tai ditiyoto chini borok, chini tai tamo sijak, chini factory sijakmani hinkhe chuwak boknani. Amtwi rok. Mane puila baniyani chwng saimamani? Baniyani puila sto saima bwkha do chuwak bogwi phal khe puisa mano. Okay, okay. Na kakani kok khwnai tongthokha, khatung kha kaka. Kaka tak swngna muchungo ta, tak rubber to chini borok jotono kailaio. Jotono khatungwi kailaio. Tamole rubber kaimani pore chini society o kaisa economical changes nukjakha. Chini living standard kisa hamkha, agini sai. Kisa le hamkha. Hwnkhe kaka nwng nini nwng tamo uansuk rubber chini bagwi kaisa hamari da wngkha, na kaisa blessing da, na kaisa swraimung da. Tamole rubber ni kaham to tongo no, bini hamya bo tongo. Obviously. Hwnkhe nabo sono kaka nini nwng tamo uansuk, nabo khe sai khna di. Of course, ang rubber chini bagwi 100% hamari, blessing ang bai ang hamari sinma khaio, puisa khibi rwui, aro kisu karon takbo kainai tongkho. Ang to ani chakri paisukya kho takbo khari tono. Takbo khari tono. Abo khe rubber chini borokni thini o belai khe nango, jodio chwng scientifically kaimaliya ba nukya phano, kintu rang puisa je wngma phano phai tongo. 150 bo hati changna chuklaio, jara 300, 300 bo wng saka to taibo thanai. Hinkhe ei kotokgula wngwi chini borok agi je position o tongmani. Actually, agi Keralian rok mang chini master do. Rubber matro Keralian. Khe Keralian rok hai mane best teacher ani mokolo kebo kwrwi. Ar actually borok best teacher Keralian rok. Borok mane bongni dorjo, bongni tongmung sangatik no. Hwnkhe rubber khaiwi chini borok rubber phaiya khe teibo dagait bangkhamu, sikok bangkhamu. Karon kisu chanani nwngnani lama to nangnai ble. Kintu tabuk agi a Keralian rok sasok nongni nok ekdom bari gari wngnai rubber khai khe mane. Nwng khai se tabuk nwng gari pai tongkho ble, nok tangkha, bwsa pori rekha, kotokgula. Gabono bari gari wngnai hinmani abo a kok kubui. Khe ang teibo khwnakha Keralian no borok training tlango chini borok rokno ta. Hwnkhe borok ang thangphuru ya, ang bo thangkha. Ka waisa somoi wngkha rang buphang se bwtwrang kha khai ta, ekdom easy process bujuknani. Mane no rang. Obo buphang kha rang. Rangchak no ta. Rangchak. Rangchak phano kuphur rangchak kha ta. Kuphur rangchak, actually golito sorno. Naidi, petroleum chini jagao jebaba nango. Hwnkhe actually petroleum hai rangchak haino rubber. Rubber belai nang belai. Nwngo 70,000 ta item hwnkha khe chini bebak jaga se rubber nango hwnkhe emo demand bo ta. Bo wngkha grouping phosol. Grouping no koble plantation ble bo. Rubber no kebo phangsa ka kaiba, abo to grouping phosol. Ko kubui no nong iko ajkal ni dino kok sate sate phat ke kisa o mano add khaisina. Naidi. Iko naila. Tabuk kom hwnma se tabukni dino seed rubber 200 se 205 taka. KG o. KG o. Smoke ta. Hwnkhe abo abar RSS 4 5 o rate no ang sao. Hwnkhe kintu ungrade lot. Hai lama rok ain phrani hain ja ja hadul nangjak. Abo wngwi bo to 190 to 200. Hwnkhe ta kisisa phelai ta. Kaham no ble. Kaham. Hwnkhe ko rubber sheet, rubber scrap 135, 150. Abo hai. Hwnkhe rubber to phangsa kaya. Bujikha. Hwnkhe abo ekta grouping wngwi nai, ekta wngwi bwle. Iko kwbang ba phangsa bo kaya ba abo thumui rogwi kha khe ang ani nijiswa bagan tongo. Kaisa side to 800 rok wngna, kun somoyo ba kaham khe ranai rok rai mankhe, ang nursing se khaimaya ani time kwrwi wngwi ranai rok scratch bebak nabaio. Jak, o bwtwi hinwi le bo dino borok rwi khe tanwi sanai market to kunu mane market eto available. Bwtwi narwknai bo tongo, bwkha narwknai bo tongo, mane bagano thangwi no. Hwnkhe market belai kaham bla. Hwnkhe borok je khai tongma phano je bwswk je abo real fact no ang sai tongo. Ani nijini kok. Hwnkhe 150 KG rok phai bwle salo. Salo. 800 buphang rogo. Kaham ble. Kaham no. Hwnkhe nwng bini value nwng tabuk bwswk wngkha bo nwng nai nai di ta. Value o rate o hwnkhe per KG o 65 hoite 68 taka thangana. In liquid portion no. Hwnkhe dudh gai masa bwswk le rwna ba 2 liter. Nukhung kaisa o gai kaisa kotorma jersey ri phano se 2 liter wngana. Do 100 100 khe 200 se wngana. 100 100 khe 200. Kintu nini rubber to nwng phangni phangtham kaya ble. Jemon ana asto 150 KG. Hwnkhe in liquid position o jodi 65 rom kha khe, nwng tabuk 150 kaisa bisi 65 no rin jete bwswk hajar phai. Salo sabo. Salo. Plus aro o tai kisa nungko tam hwnai scrap kisa misa nangwi torok mani. Abo to phalwi mano. Abo to mane nwng bagano ri hinwi phaldi. Nwng basi basiwi phaldi. Karon rubber ni value ayang bo tei kaisa important, abo world standard article tei measure rwngo. Ei je rubber. Quality, bai khe naidi. Quality ta. Rubber bini rate world standard tei nirnoi wngo. Jemon rangchakni value aswk nwng neto sepdi phaikha. Nwng nungkoni silver ni bo naidi. Ba bibinno crown golds ni nwng nai naidi. Phaite. Petrol bo rajyo bwswk chwng abo saimano na. Hwnkhe rubber bo nwng net ni bisingtwi man tongo. Hwnkhe thokorok na phano se. Chwng ekdom kobor thalik buphang khe se thokogo. Net jora phano naina swrwng nakha khe aswk thokna kwswk kwrwi. Abo lukochuri khe kwrwi. Bujikha. Esara rubber saichung saya. Rubber erom ekta jinis. Mane nwng buino bo samung rwi tongmano. Jotesto rwi mano, tang phuruni hoite. Tang phuruni abo paso pai phile sara jibono niji bo mannai, buino bo chakri rwi mano. Kaham, kaham. Chakri, suja kok. Hwnkhe Tripura ha o government boro chakri rwi mansa. Chini o elaka o no ani yago simi se. Karon bisele rai man ba 200 buphang rai mano. Khoroksa borok. Khoroksa borok. Do 250 rao na. Aboni sai bisi to rano salo, salo da. Sal. Bar salo. Abar rubber samung khaina na eto interest, eto aram. Suit kande aram se. Se hunter kande. Sida aram se. Kintu abo utla o hamtwi ho mwnamo kunni nit. Rubber ni samung actually tangphuru to sakolomo tongwi ja tangkha. Raphuru bo dipo sa. Dipo sa se do. Khe nwng suit coat kanwi khai mano. Ebo ekta mane khub ekta interest, hwnkhe tai oi je rate tet samani, tai bini nursing ekdom standard. Bebak neto naidi manai jat. Amo hai. Hwnkhe kaka, hwnkhe tei oro ang thepai sana muchungkha. Do, do, obosi. Hwnkhe tabuk saimano chwng rubber to kaisa bo rangchak haino. Rangchak. Chini bai kaisa bo Tiprasani bagwi Kaitor rwmani rangchak. Kaisa blessing hai bono ang sana muchungkha kaka tabuk. Amtwi hwn phano, chini borok bisingo tak phano chwng kaham khe khaina rwngya kho. Pani yang thwng, tei rubber ni naikolmung, kainani rok, nwng market o phalnani rok. Hwnkhe chini o bisingo ta boro boro chwng shortcoming nukjak, boro boro mane tak phano, tak phano mane gati tongkho ta, je chini borok Actually, o area o tak phano khaimaya kho kaka. Abo chini area, bo area o mane area, mane area kaka, na, o jinis. O borok lo ta mane boro boro chini shortcomings tong kaka, bo nwng kisa sai khna. Actually nai do, chini borok to abo tamo hwnai chwng laiphang no. Judio chini, chwng sikkito phano se ta chini kha norom. Sotto kok. Chwng sikkito phung thung, sinai phung thung, waitham bohok yokhak jakhe, chwng yes bisi hwno. Okay. Hwnkhe aboni bagwi chini siyarokni hwnkhe to borok to swrwngna bo naiya, naina bo naiya, sinai borok saibo wngya, hwnkhe taise chwng belai aram priyo. Chwng kana rangno bo sonman khaiya, ar mankhe paikha ani tongo, ang chawano. Ang nogono tang kosto khainani. Je manmani ani, chini borokni thinking rok ta. Kintu o jara sikkito dopharok, kintu bongni to hayale. Bongni kaisa kaisa manwini value nangkhe kosto khaimani, nugo khaimani, swrwngna naimani, nwng sangathik hor bai sal. Ani bagwino actually chini porinoti to hai rubber thikno kaham. Ani bagwi chwng sei scientific moto kaimaya. Ranani. Oboiso 30 bosor ranani o niyom twi je theory ni niyom twi rubber board ni je nungko ta instruction mote. Abo bongno to scientific rokni approve ble. Scientific ni approve kainani distance kotokgula nursing. Kintu chini borok tamjani wngkha, ek somoi urega twi ang tabuk khaimani ang nijino hotobak saka khe ang khub twi ranai se thwinai, kintu samungo khaiya. Khunju kaya kebo. Khunju kaya. Borokni ja khusi. Abar jaga bo kisa kom bek koi bui phuru se o rang sorkarni prothom utilize job card bai wngma ba khaimaya bwla. Hwnkhe a rang aswk kwrwi bo wngkha. Hwnkhe tamjani phaio. Saichung saichung no rwngjakma sijakma hai wngwi maya. Hwnkhe abono iko chini to khoti to belai ta, judio kaham phano se. Chini borokni rubber 30 bosor chwng kebo chai manglak. Judio o scientific twi rakha chai mano. Hwnkhe scientific twi rakha khe bwtwi bo phainai, taibo kwbang phainai ta. Bini life bo taibo sigur wngnai, buphang sigur, ang sigur. Hwnkhe ei obosta. Hwnkhe tai chini borokni condition rang puisa no twi chini borok actually rang puisa no sonman khaiya. Ang ani ekjon bondhu sao, Bo khoroksa mugli rodi o. টাকা পয়সা হলো দ্বিতীয় গড। যে টাকা পয়সাকে সম্মান করে না, ঈশ্বর তাকে পছন্দ করে না hinwi sao. Hwnkhe a kok ang kubui swngjago. Chini borok rang puisa tam sonman khaikha? Chini khoroksa khoroksani je obostha, chini protikta borokni aula, ani bagwi protikta jaga se chini aula. Ani bagwi o majority percentage bisi aula siya tongmungma bai chini ekdom sikito rok phano kwbangma sinai dopha rogo borok sino sinai hinwi romya. Sinai hinwi romya ang nukha Sonaton Talukdar, IFS, Indian Forest Service. Salsa Agartala kaisa bazaro ani bwskango khub bejal wngjakha. Tiprasa bo bura officer kotor nai. Ba Tiprasa bahai aswk sinai. I monobhab tei ko. Hwnkhe chwngno urung kaisani a kosok hwnkhe jotono kosok. Emo haino chwng tiri tong tong, wng tong ta. Gan bai chwng dam maya, chini tongmungni bagwino chwng dam maya, sonman maya, ekdom sinai IFS officer hwnkhe thakchuk khna bwle. Bo phone se neglect mai tongo o chini tongmungni bagwi. Actually chini tongbo taino. Chini ang abo khub sorry, ang jodi saka khe chajak glak kebo. Chajak thung. Ang nogo soita mobile tongo, continue choli sinai, hwnkhe abo hisab khai thangkhe tabuk to sara tinso sara dalaiya. Current ni bwswk nugo rate barikha. Twi ni bwswk nugo barikha, kintu chini borok ma otbak abo chajaknai, kintu kubui ghotna abo to ang kebono indicate khai samaya. In general o maximum percent romdi chini tribal 85% tai 25 da na 15. Aswk se kisa kisisa good wngano chini bibinno tongmung chamung savings, money savings 85% lang bisas khaya. Hwnkhe ang hai khoroksa alert ni nukhungo se ekdom abo hai. Hwnkhe abono ang 15 jodi wngkha khe khub bisi wngkha. Ang mone khaita. Hwnkhe abono rubber kaham nugo bebak hwnwi tang nai. Tamkhe chai tongkha iko ernani sombhabona komta. Kaikha, mankha, bokhorok paikha, onek kichu kaikha. Bo koidin tongnai ba? Teisa nwng to bono scientific raya. 30 bosor rana kok nwng ba 20 bosor se rabai liya le baksa. Chini bising kaka kaiba bo da spacing rok thik khe maniya hai da. Ekdom maniya. Sar rok thik mote riya, bolong hokya. Sar to rus riya. Sawi bo baksa chwng tong tongo. Hwnkhe baksa sinai digini khe chwngno, chwng to tabuk mane khub sonman mano, ek jonne doctor, rubber ni khe doctor hai. Hwnkhe kaina saina le phwrwngna nangliya, phalna bo aswk phus phwrwngliya borok amo hai. Hwnkhe o bithi bwrai yongsa kuksa baksa specific rok tai nangliya. Tabuk sudu bibinno rok wngkha khe hai amtwi rok tei. Kaka tei sana muchung ta kaka tabuk. O baniya khaitani. Chwng bai khe mar chai tong, chini borok rok ta jara kainai rok. Chwng to, chwng chini borok rok to jotono stress o ma phalo, mane muchung ephano ma phalo. Ma phalo, obab banana karon, ba siyani karon. Hwnkhe kaka nwng abo rok no nugwi nwng tamo sana muchung kaka? Oh, actually ang khub dukho nango. Khub belai khe dukho nango. O Soigoria o rubber phalman je paiman je koto kisim, karon o alert bongsorok. Borok tongo bai buji bwle. Nina kisino abo 40% ba 30% twi bat khe mala aswk tongnai, bo sai mano. Hwnkhe bo nina bo aswk se hwnkhe aswk rate. Kisini hoite ekdom siprom porom, kuprom porom, ram porom porom kwran. Haikhe paitun. Hwnkhe abo to chini a sadharon borok rok bwswk le siba, borok bwswk je mari chakha. Tai se abo jaga bo, o jara sinai bongso rok do ba bwswk sal, tai se bongni society tongo. Nwng thangwi bo alanga rate sai manglak. Nana karone actually chini sompot borok 50 chama hai wngjak ta. Profit ta tlang tong tong. Heavy profit tlang tong. Khaya kari nya. Hwnkhe tai tobo phano se chai tonglaijao, hwnkhe tamo kha abono, ani kwcharmung kha abono, chini bororokno naidi. Je wngnai to wngwi paikha, kintu nwng rang kisa khatina naidi. Nono sabo kairi phainai ba, sob somoi sorkar hwnwi na naino, kenona nini thini entry, nini thini, bini thini record tong le. Hwnkhe nwng bomo, chwng bomo hai borok ma kwlai ba, mankha, mankha khe to borok bari rwo. Tabuk oboiso onek max, mane, revive wngwi phaikha, manwi nai, bari nai bo kwbangma tongo. Tabuk. Manwi nai, Fail wngnai ani mote khe tabuk 30% wngnai. Hwnkhe 30 hwnkhe 70 no kintu motamoti kaham wngwi tongo. Bari gari bwsa pori thini bibhinno rokom nok huk poribesh wngwi tongo. Kintu 30% tabuk bo ekdom nugwi tongkho siya. Khe abono ang kwcharna muchungo, koina muchungo nai de. Haino man sengla bai ja khusi opo bai ta khai di. Kisa khati di. Kisa khati lai di sob dige. Hwnkhe nwng bobishoto khai manwi nai. Hwnkhe tai chini borok hwnkhe ang ani practical o nukmani sudu mungsa hwnkhe mungsa simi tango. Earning source sudu mungsa o no sal paio. Hwnkhe abono ang ma hwno, tei mo ani aro tepar ranai rokno ang onek udduk nakha. Nwng anaro rawi do nungwi 50, tabuk to 50 do, malik bai 50 ta, bobo malik ta. Tobo pore phano bongni teisa earning kaham wngkha chaya diba? Hwnkhe rang ang invest khai bebak rima, ang bo kisa purchase makha, ang bo benefit, nwng bo rwngkha, nwng oro bo mankha, oro bo mankha. Kaka ang tei sana muchung kha ta, chwng khebo khwnao nugwi bo tongo tabuk. Rubber kaimani bini side effect bo tongo. Jemon chwng nukha bolong mura mura hatai hatai rubber mang thangkha. Mane monoculture je wngmani ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng nugwi tongo, khoti wngwi tongo chini romni bolongo tongnai mal mata rok. Toksa yongsa kuksa rokni. Hwnkhe abono twibo chwng abono to khibibo maya. Ha, khibi maya jehetu. Hwnkhe abono ang kakano sana muchungo chwng bai khe chini nature no bo chwng care khai manai jat. Hwnkhe rubber bo chwng kai jate chwng teibo kaham wngnai jat. Obviously. Kaka nwng khe amo bai kisa sai khna di. Actually, kaka nwng jeti question kaka abo khub nangmani. Mane abo jorano buji belai important. To, actually, abo hai kheno departmentally bo ta shelter belt. Shelter belt hwnwi nai, prai sajak ba chwng khabo khaikha. Hwnkhe shelter belt hwnwi phun se, shelter belt mane tamo? Rubber ni ui je boundary. Hwnkhe kwcharo to onyo kunu plant kainani kok ya. Hwnkhe aro to chwng, ang khe practice khaijak kaka. Esara ang abono tini sasa sanai hin tong ta. Chwng tam tam item romphina nangnai. Sudu kaisa bai simi, dasa bai simi wngna kwrwi. Jara sinai bongsorok talsao tongya. Kwbangma khaidi tong. Hwnkhe esara aboni tamo upokar abo phaio. Hwnkhe koron phaisinai twnai je. Ek chetiya jekunu buphang abo scientifically to hamya. Hwnkhe boni bagwi kintu rubber charao, rubber bagano chwng ekdom mano certify nwng romdi o boundary. Boundary o to kunu borok bera phnangwi to rubber kaya le. Hwnkhe kaisa to kaisani distance 15 meter hwnkhe a kwcharo ekta gap portion le. Hwnkhe aro rogo chwng kaya nangnai. Ma kai mano, kai mano hai mano. Kai mano, abo kunu bada kwrwi, borongso shelter belt wngo abo. Chini departmentally. Shelter belt mane tamo? Nobar kotorok biyang unmodulated nobar phaikha khe aro bujaknai ya diba? Hwnkhe kisale rok khango. Hwnkhe tei kaisa, kwchwng rubber muthungnani nangkha khe to chwng buphang nango. Hwnkhe buphang to duniya kwrwi se wng phaikha le. Ar abar buphang rokno se pailai kwthwi kathai rokno taima bibhinno jaga shortage. Iko abono se hai wng tongkha ta. Hwnkhe actually chwngno shelter belt hwnwi kairio. Shelter belt hwn tini ang khe ang self de culture khaima khe. 1998 o aro chini Dosram tei ang kisa thangwi Basi Kapra. Ani view hwnkha omo ta, jekhane rubber ni bagwi bera everything rijak. Hwnkhe aro ang jodi valuable buphang kisu kaikhe, taise shelter belt bo wngo hwnkhe, ani bagwi bohut mulyoban wngnai. Hwnkhe abo kaka tamrok kaiman, mane aro to actually segun kaikhe chaglak. Bo wngkha ha sao, hwnkhe tei bini belai belai kwlai hor twi bini risk. Aro nwng chamba sundi. Iko chamba sundi Jompui hill ni native jeti u Bormura o phangnwi bwta buyang hai tongmani, bono chamba sundi hwno. Bini bul, tai bo bubar, tai bo conical shape, bo light demander buphang. Bo kuno tola biji khaya thanai, naisai thanai, self pruning, pruning thanai, bubar bo baro motomo, bul ta ani khub sangadik. Tak budo champa sundi 1 foot ni dam 3500 te 4000 to sure nungano. Oh. Obo je ang basically furniture o samung nangnai te. Good furniture. Oh. Ge mahogany rok. Mahogany to o silai, silai sramani je buphang. Bujikha. Belai valuable ta. Oh. Ge wall ni bisingo buphang kotor hwnjaknai bo bo. Ge ei je ortho ki bakhla rok bo bithi nango. Ge nini aswk o square meter foot o nwng maya maya hwnmani onek mamle. Kaka, mane plantation crop bade, bolongni buphang bade, wngkha kaide man, crop rok kaide man, mwkhwtwng rok. Ha, abo ang sanani hin tongo, jemon intercrop phano. Chwng intercrop phano, abo chwng TRPC practice khaio, abo chini parent hwnkhe rubber boot. Borok to rubber boot to technical guidance se, borok kainai ya. Chwng khe ekdom, tamo hwnnai, Nokho implement khaita. Implement khai jaga, field o thango. To bongni khe abar borokni scientist tongo, nugo tongo, karon researcher amo hai. Rubber bisingo 3 hoite 4 bosor. Puila digi o. Puila digi o. Oh. Sob jagani guruni position wngya khe 3 hoite 4 bosor intercropping khai mano. Intercropping hwnma khe harvesting. Tabuk romdi nwng mami mai sari mano. Mai kai mano hai de? Ha, oh. Belai rubber ni bagwi fit for. Na, sogwi thangwi bini chamung thango. Bujikha. Thalik jai, thalik kai mano, bibhinno variety thalik kai mano. Oh. Hwnkhe thalik rok tabuk dino nukma ba 5-6 bosor bisi to tongya le ji khai teng thango. God time gorgeous. Hwnkhe anaros o kai mano. Oh, kai mano. Kai mano. Hwnkhe nwng hasing, swtwi, aborok to twi luna nangya jat. Hwnkhe twi lunai no sudu no nwng kwsrang, hwnkhe ba tabuk hybrid kosoi rok ron thainai jat, gangla, onek kichu khai mano. Mane ultimate kaka ang khe saksi mano, mane intercropping khai mano, amtwi crop no ma khainai je jate bo rubber ni samung bo chaya jat ta. Mane rubber ni buphang ni samung bai bini samung alada no ma hansinai ta. Nischoi alada, borongso o complementary se, chubalai ta. Chubanai se, chubanai se. Yes. Okay, okay, okay. Abo sogwi thang khe bebak hambai nai se. Aborok kun disturb khaiya. Okay. Hwnkhe sal rok to ha chakrak. Hwnkhe segun rok to belai khub risky plus poison plus hani to ses khainai segun, please segun ta kai di. Kinaro. Kintu kai manai tei ononyo phol phokla kai manai, buphang manai jat kai manai, bubar manai jat kai manai. Nok gana le samni chini borok tong se. Mal tamle kaka age ang swng khana o ta rubber, rubber o alka mani khe kun thangya ni samana kubui ya na. He, ekdom 100% false. Kuno thangya bolte a manwi, kuno kron thangya na rubber thangya? Rubber to thango. Mogodam ba nana kisu thangya da. Rubber ni jeti kai mani. Alka je thangya ta. Abo false. Oh. Iko ani muima sing nursing se khai maliya, ang saichung mang se khainani karon sori bo hamtaya. Bwswk chana ne, tam kha ang sora tora bebak rwle rwbai kha, mami bwrwi kha ranani jora. Oh. Gau kisa jaga bwla, sara elaka kwrwi. Je babe pera bai baila phaikha, sei motong kha ang mwrwk ya sa abo maliya. Oh. Ang buino bo kwbangma bakha mami. Khaibaidi, khaibaidi. Mane kaka. Kintu chini borok seler, ang aro dukho. Seler ni bagwi chwng maya. Kintu khaidi, naidi, nwng o mwkhwtwngni mai bai nwng bagan thanai. Aha. Nini kwbangma protection musuk misi, punni, ha? Nwng waisa thangkha mwkhwtwng bagwi abo daily thang sinai, hwnkhe rubber no bo hamjak sinai, abo mane sob sarbangin bagwi kaham wngo. Nursing, good nursing go. Amo hai ta. Tai thalik, thalik jekhan tongo to, thalik to twi absorb khai tonai ba. Abo to belai good. Kaka ang abo manjui te swngsiba nwng khe. Daisa. Tabo kaka norokni department wng thung, tei nwng tamo uansuk chini thinang, chini bobisot, chini future bahai. Chwng rubber kai teibo rubber simi ya, amtwi hai rubber hai alka plantation crop wng thung, jespa wng thung. Yes. Chwng bahai khe, bahai khe teibo mane jeti valuable buphang, jeti puisa phainai bahai khe chwng puisa phai chini society aguk mano. Onek kisu khai mano rubber bagano. Kono ta khe 3 bosor jora khe painai. Hwnkhe kono ta khe ang boundary mulyoban buphang rwkhe tongthokna ba bo. Nwng mai bo rwna nangya, twi bo rwna nangya, ha? 3 bosor bono bo naikhe bebak thanai. Hwnkhe actually ani already se ang thaipung rangchak jat hinwi naitugwi, kamaranga kwtwi jat hinwi ang khe motamuti rwgrakha. Chathung la borok na. Nije bo chawano, borok bo chawano. Tam le wngkha ba, chanani tam kha. Buphang kwbangma wngkha, chanani tam le wngkha ba. Jamuk kotor, abo wngkha. Kintu ani o bul phainai jat planning tong. I watwi phaikhe. Ge ani target tamo, rubber tongkhano, o phangsani dam 2 lakh wngwi nai se abo kubui. Valuable buphang. Hwnkhe intercropping jodi Borok tongkha to ri mano. Hwnkhe ang advice khaio obo. Ani beneficiary rokno belai advice khaio. Hwnkhe tabuk ang iko ekdom kha kamjak. Sora to tabuk kainani jora. Hasing. Karon kisu dry condition thang ulo watwi bung phai phuru. Ekdom good time. Aborok rang chakha. Actually, ani life o ang chini Tripura hano rangchak hano do. Kaitor sramwi rwmani, ei je dophano, jemon Israel dopharok tamo kha ba, ek kuthi se kajaya. Borok ekdino Second World War no pore to khum phalai se tini ei position o. Amo hai kwbangma itihas ang amtwi rok kothoma khe ang khub hamjago. Delhi rogo thangkha. Ang jekhano bo thani kintu ani hasi priya, ani dalon kuchuk ang priya, ani life o. Tan bagwi abo tam jani ekta nesa hai wng thaka ta. Kaka ang tak tei sana muchung kha. Tabuk chini borok jara rubber kai tongnai rok. Wngya khe jara kaina hinwi uansuk tongnai rok. Nwng bongno kaisa kok kwchar di kaka, mane advice hai ta. Acha. Kainai rok, kaina hinwi tongnai rok. Jara tong, kai jara tongnai rok bagwi bo ta. Oh, ho, ho. Already malik wngjak rok bagwi. Actually, naidi, chini rubber khainai chini hani joto takhuk bukhukrok. Norok baksa tabuk khai tongo, baksa khainai. Kintu uansuk di, rubber le belai market kaham, nwngbo sika kintu. Tamo khe o je scientific rok jeti specification distance no mani di. Bang phai ta tan di. Bang phai ta tan di, bang phai wngkha o nodules ni kaisa bepar tongo, bo nitrogen fixation khaio. Actually, o weeds kotogula son control khaio. Kintu chwng chini borok sap khe sap hwnwi rubber o nono nokhla khainani kok se le, just jabra no control khainani kotogula mo se. Karon bagwi norok aborok mani di, hwnkhe chwng kaisa manwi no simi asai ta tong di, chwng emon obabi mang ba. Nwng a bagano nwng kha rwkha khe to nwng aro iko intercropping, mane jemon mai khul 4 bosor jotwi khai mano hinwi chwng sajing sara kha nai, nwng nai tongkha bo manana, abo khai di, khe nwng bagan bo mwrwkjaknai, ei manwi rokni bokong sokong bai rubber bo hamo. Hwnkhe emorokno ta, gabo norok amai khai di, nwng susto sori tongkha, susto sori hwnkhe rubber bisi nangya lasa, ang to practice ang khai tong. Borok belai khe uanajago ano, ang ei ani sori ei obostha o se. Abo actually anando khao jodi kaisa manwi no chwng sob somoi asa ma tong di. Asa ma tong khe khatungma phainai, muchungma phainai. Abo wngkha omo hai. Karon bono no sure and certain rwnai. Kintu khubui risky. Rubber prothom kai phuru to chikon simi kai 3 bosor jora rokha khai khe to safe. Safe, mayung bising kotokgulo akono safe. Kintu aboni pore hor kaisa kintu bini dangerous kaisa sotro. Hor bai. Bo wngkha emne sensitive plant bla. Bini je rubber to sangatik sensitive. Hor nang kisa hor heat mankha khe se kintu bo thwi thango. Khaisina. O thwi running khai maya. Ang nukha kotokgulo jaga. Okay, okay. Kabo hor iko tabuk to hor twi bani musom belai alert tongjabai di. Belai alert tongjabai di hor bebak ses wng thanai. Musuk chakha, pun chakha, masa mangni si chawani yong. Kintu hor bai pho bebak sabungnai belai je karan ekdom dry wng tongkha he da. O watwi jeti rimani abo je ebar heat wngkha abo pai paikha. Ekdom dry wng thangkha. Kajei norok abo aro sabdan tongdi. Hwnkhe kosto khai phano 3 bosor puila musuk machine rokha khlai di. Aboni pore horno tongma na kilothai. Hwnkha kheno nono kok sasinai. A buphang nono kok sasinai, asa rwsinai. Abo ta kainani bepar kha omo hai. Hwnkhe tai chuwak maikham bai bisi ta tongjabai di. Chuwak maikham nwngkha khe bokhorok mimo bachai mi yango buddhi nasungo. Nwng jeti kaham uansuknani kwmai thango, o chuwak maikham rok bai ta tongdi. Beneficiary rok, chini beneficiary rok. Kaka belai khnathok, belai hambai. Kaka nono tei koiyo nai ta. Chini sikla bosong, chini bwrwi wngthung, chwla wngthung. Nwng to umor bo wngkha, nwng kwbangma nukha chini society bahai, chini sikla rok tak bahai o tong. Hwnkhe chini je issue tongma rok, social issue rok, nwng abono khobwi kaisa kok kwchar di chini sikla rok bagwi bo. Tamole borok se chini thinang ba. Chini bekereng ba chini. Actually, Je bosongo jubokrok hamya hwnkhe a bongsoni bobisot belai kirimasingcha. Karon jubok sal, sal jora ta tor taja bo bebak samung khai mano. Buphang kathini wngthung, bagan khaitini wngthung, kaisa farming khaina wngthung, kaisa long journey khaina wngthung, bebak. Hwnkhe emonki jora bo ta. O jora khaiya khe nwng bura kala le nini brain thir kor dan mano ba, nwng sei rokom ma da man ba. Ani life o glang glang khainai aiwi swimang swimang duita hor poito mwkhang twisari mano. Tabo kisu maliya. Protekta jagano energy nango, yak kwlwio tabo kisa. Hwnkhe jibon chini life no songsana bo o jora o no. Ang ta pori wnglang sino, kokhono wngglak. Esara ang mentally permit khaiglak, yak permit khaiglak. Actually, 60 bosor no urde mana bo scientific rok no ang bai retire bo. Abono chini takhuk rok, takhuk kaham song, chini somaj jodi hamna thangkhe, chini ma phano kaisa o dukho kosto phano mwnwi man nangkhe, chwng bwsa bwtwi juba rok chwng belai khe kaham wngwi ma bachanai. Nwng je samungo tongo, chini borok rokno ang khub khairogo. Ei je drugs rok nwng laimani tamni karon hwnwi ang onek uansugo. Actually, drugs nwnglaimani karon tamo ba? Upset. Upset ni hoite se ei kotokla nesao borok tan khaio. Ek somoy hoito kebono khe kaham nukha, bono dagima bo hoito wnglakha, ang wnglakha. Gesara manwi hamya no borok ba aram manta, aram nani aram jati manta. Sotonjago. Jati thwi sotonjago, dopha sotonjakma hai. Gabo hai wngwi chini dopha rok tabuk wngnai tongkha, ekdige khub uanama sinsa se, poribo to chakri wnglailiya. Hwnkhe jara kisa poriya hwnkhe to asa se khaimaya, poribo wngya khe, kintu khata thwidi. Norok ichha khaikhe chakri khe koi puisa manba? Sana thangkhe, ani life o ang chakri khaiya, 2 bosor tongkha, 2 puisa naiwi, sara abo tan bagwi tongna naikha, hwnkhe nai naimani do chakri khe ang business khai tongo aphuru. Balo business khai tongo ang saimano. Hwnkhe esar ang je samung rwngo, oi je bagan bagicha bibin side o chakri khai romdang 40,000 mankha. Nok bara, hei bara, hei bera khai bibinno babe thango. Hwnkhe tai nwng phataro nini own ni hoite tai tamle khainai ba. Hwnkhe nai nai khe ei char chakri khainai rok khub kaham kisu wngnani bisi kwrwi kintu aswk maya ta. Haino ekta kun rokom oi lin don na oi nai kebo dutala mankha kebo ektala. Kintu oi je pastala tangnai abo bank business mangno. Haino. Amo haino iko jubok rok ei drugs nono chanai, nukhungno chanai, hayungno chanai. Bwsa phainai. Nwng khibi kwlang khe o chwrairokni thinang bomtwi wngnai. Tei a bwrwi bwsarokni bahai wngnai. Wngwi tongo nukhungo kwbangma. Omo hai ei drugs abo ekta biyadi hai wngwi, drugs wngwi omo hai wng tongo. Kintu drugs bolte no o bithi, tablet, podor podor injection bono simi drugs wngya. Chwng ottadik hare chuwak nwngmani abo bo drugs haino obbaso porinoto wngwi drugs no. Hwnkhe a drugs to drugs no. Hwnkhe chwng seler thuma bacha laimani hai, khe nwng buphuru planning nasinai, buphuru nwng samung khaisinai ba future ni bagwi nini ma pha tini tongmani khna thangnai. Kintu belai kosto wngnai. Ani bagwi chini dophani youth rokno ang koio, porinai borok norok kaham khe porijadi. Pora wngkha first. Education nwng first ma khainai. Aboni pore tai bibinno kwbangma no wngo. Rang tongkha khe to tamo ba chwng o swngcharo nai nai le ba. Pora lekha pora khainai simi da man sonman. O Mukesh Ambani, tamo Ambani, ba, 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 Rashtrapati, Pradhan Mantri ni sonman rijak tong bole rang. Khe rang khaiya thangkha khe to nwng tabuk simi chakri maliya hinwi thwi tongkha, hai wng tongkha, hai drugs khaikha, hwnkhe to wnglak bole. Nwng to, nwng chini life o chwng kwbangma saiman bole, kwbangma scientist rok naha khe boi rok kisa poriwi naikha khe, abo chwng sikito rok bebak saimano, nini Wright brother to doi wngthung, bo condition tongmani bong life rok. Ha? Wright brother to doi bo ekjon kath mistri, tini ei je abiskar rok, bahai khe sonman manba, bongso kahamni borok. Jemon chini raja ni bwsa raja, hwnkhe bongso kaham ni borok, world ni borok easily nukgo wngma hai. Abo haino. To, norok alert wngjadi, norok se chini bobisot, norok je samungo romo, jemon business khe business, nini agriculture khe agriculture, nana nini eng jumbing jeti bibinno nugo, abo kha abo, tai tabuk to ei je rubber ranani je ekta shortage, ang aboni bagwi o nugo Hindi Diwali dangkhamu, Bihari ang nugo rokno bo naikha, onek naikha. Hwnkhe tabuk borok bo to motamoti develop nok nukhuno yagan naiya. Actually, prochur shortage. Labor rubber shortage rana. Labor shortage. Hwnkhe ang nai naimani, je borok 300 buphang ma rakha khe, average o peak hour hoite yang starting, average bo 10,000 manani kokta. Maso. Maso. Hwnkhe nwng to bono simi asai tongo chaglak bwle. Haino. Aboni abo to bagwi diporsan samung se. Abo to diporsan samung se. Hwnkhe diporsa manai prothom raphuru 2 ghonta. Hwnkhe thumphuru dotai 2 ghonta nomdi, 4 ghonta. Abo morning season ni. Hwnkhe kintu sinai bongsongrok kaisa samung bai kebo mai ma chaya. Sabo borok nasik rwnai ba? Chwng chakri khaimani hwnkhe chwng chakor. Koita samung ma khai saiman? Baksa khub mone khaio chakri easy ba ma hai. Chwng koita samung ma khai saiman? Mane officer tabuk phaidi hwnkhe nini abo thunani muchungnani nwng ma sogwinai. Kunu kok kwrwi. Abono swi rohordi hinkhe kaisa kaisa letter kaisa tin line swi rwano sapta kaisa poito nango bini answer rwnani. Tai nana plantation duty, abar nana factory, factory ni nana rokhonai bekon khainani than kaisa manwi kwmai naila. Hain kwma hwnwi sama bai wngya, o thana o FIR khaiwi GD entry mano, wngya khe liability, kwbangma borok liability rok manwi tongo. Ei plantation o bo kwbangma lakh lakh liability manwi tongo. Kintu chakri hwnwi o chakorni binimoye prochur item samung ma khaio. Iko jemon, for example, ani sakno sanai. Jehetu chakri paina nai phano tongkhobla. Ang ei bura, ha? Ei bura o charta factory ni in charge. Khe factory kaisa khe to buji khana. Tamo khe borok kwrwi ni bagwi ang kosrok rwya hinwi kisa mitha srwngjai tongo, kaisa no narwk maya bwla bo. Lamani condition, ani to kidney bo kaisa hamjaya. Kidney bo kaisa hamjaya. Abo soso somoi bai ta borok. Charta factory no run khainani borokni bini nai, bini nai bono masra khe puisa ri unani hisab, nana correspondent, nana report tongo. Aboni pore se regani hinwi staff to tabuk twlangya ba. Ang hai kidney damage rok no se ang tinta block manaio. Nungkha Mandai, Belbara RD block, tai Old Agartala RD block. Tinta. Pura online ni activity bai sir aro kunu case kaisa phano kwrwi. Hwnkhe chwng to bura bo wng thangkha mokol ekdige, hwnkhe chwng chwrai phang jino jinis a culture a tangmung rok kwrwi. Tobo rwngwi thangkha kaham khe. Upai kwrwi bai. Tai field hoite apadmostok report, DM meeting abo nanglai mang tong. Hwnkhe chwng abo samung mungsa da kwlai khe a beton kisi chabai. Je borok samung mungsa bai simi tongnai, bo wngkha le great fool, mane buk tua. Kintu sinai moholong nahadi, nini ganani pase borok khwnai rai tongo. Phung ekdom asri siri ekdom phaiglak khwnai aphuru khe adar aphaio. Yang tai kisa 8ta 9ta tam kheno baro thango. Hwnkhe aboni pore kheno khwnai 1ta ni pore hwnkhe ja dipor tukunani chanani rajakma pore nwng bono bo dorwi thangma se nuknai bo samung rom tongwi kha. Horo bo samung rom kha. Hwnkhe nwng ang bo jug poriborton wng phaikha ba. Karon ani rang nangmani bo bisingwi phaikha. Sajala tongmani hamjwk phaikha, suk phaikha. Taisa tubunani lamao ma sinai, ma khainai. Aboni bagwino chwng je rubber khainai rok, rubber simini ta tongsidi, o intercrop jaga mai khul kainani thabor chukrok eto easy. O Tripura hani rangchak Delhi ni kok san thamnang korkore pathor, o je morubhumini gulasi tei sisu achainani forest rok prochur khibina nango rang. Delhi hao. Thangnai di Mizoram ni nungkha na, Dokhin Bharat thangnai di. Hwnkhe Tripura ho nwng sisu rokno bo khiklai khe phaiblasa. Kisa ori khe phaiblasa. Oro apple bo achaio. Ha? Angur bo achaio, rubber hai world ni kaisa important materials chwng thangwi tongo. Oro rangchak bo achaio hwnma kwlaio. Gabon bagwi chwng yang tei kisa twibo tubui mano, yang kisa twi mano. Tei nwng aro thang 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 gai masa bagi phone rwgra kha kwrwi khe nangkha mankha kha kaham. Ei kotokgula system o choli di nwng, kintu o manwi thinangano kaham rwnai. Bono le kaham khe rokha khai di, subsidiary gana gini kwchap kwchap khai di, chwng kaham wngnai. Amo hai. Kaka, belai khnathok, belai, belai powerful kok sakha kaka. Acha. Kwchang kaka paina digin phaikha ba? Obviously. Hwnkhe kaka ang last question swngsiman kaka. Kaka nwng tabuk jora tei nini langma, nini life no jodi naikha hwnkhe, nwng tamo swrwngmung rok mankha, nwng je swngbai share khaina muchungo, amtwi kok kaisa sai mano kaka. Acha. Actually, ang borokno belai khe hamjago. Swrwngmung tamkhe muchungmung bo tongmani. Ani actually ani theory hinkhe ang ano khoroksa ek bondhu bo kaisa boi rikha Samir Saplur Strir Bhumika. Samir Saplur Strir Bhumika, Dale Carnegie, Dorothy Niga bo actually o saheb rok swiman do. Aro a boi kaisa ano phan rwkha. Ar boyo pori tam mankha hwnba, joto scientist, joto success wngnai rok ekta jagao no mane somadhan rwra phaita. Nwng jekunu samungno khaina thangkhe wansugwi yak rwdi. Hwnkhe a manwino hamjakdi, a manwini proti lab tongdi ta. Amo hai, hwnkhe a manwino twi thinang wansukma narwkdi. Hwnkhe nwng success wngnai. Hwnkhe tai kaisa songothon ba jekunu. Hwnkhe abo khe amtwi boirokni bisingtwi nang mankha. Jekunu songothon ang bibhinno tongo ani jibono Lord nwng ba Lord Robert Clive si hwnwi sanjakmano tongo. Keno ani jibono kwbangma school o rwkha, chakri suduno duijon rwkha ang chwrai nukgo phuru. Hwnkhe tai ang ei je lama potghat abo actually belai interesting subject. Esara abo bongso. O bongso por porai amo hai ta. Tan jani abo thwi ni bepar. Hwnkhe ang tabuk bo abo haino, abo haino, kaka thajing tam question ano ri khamo. Kaka mane ang swngma hwnkhe nwng to tak mane 60 years ana naikha. Khe nwng tam tamo life lesson mankha. Nwng nini langmao tam tamo swrwngmung rok mankha. Swrwngmung mankha. Aborok nwng sai khna di ta, si nai tongnai rok. Actually, Bible to, Bible wngkha joton se gronto kotor. Mahatma Gandhi kaisa saka tam saiman. Bo Bible khewi cholio. Bo joto joi khemani Bible bai. Hoito judio borok phaimaliya, khoroksa gana nungo tongwi. Hwnkhe Bible o kwbangma sao do. Chwng Deuteronomy 1 ni simi pori thangkha khe, nwng Kaitorno kirima tongkha, nungkungma tongkha, Kaitor nono erom hamari khainai, nwng erom intellectual ni thini phainai, wisdom phainai. Hwnkhe chini jibono actually wisdom nango do. Nwng jeswk pori tongdi, Rabindranath Tagore madhyamik sipo. Hwnkhe tini Abdul Kalam chwng sai mano, bo sri simple engineer. Gamo hai master PhD thak to chaklaiya. Kintu bini hai abiskar nukorok to maya le. Ta abo hai ta buji khe da. Hwnkhe actually God ni wisdom mana nangnai. Tai nwng swrwngnai jat borok na nangnai. Tabuk dino khubui interest wngkha tamo saiman. O chwng pori phuru kaka, ang abo kaisa khub dukho nango. Tabuk pori naina muchung phiro. Ani yasa yagra bebak kwrwng kuplung. Haino, haino. Nwng science ni bo twi thanai, ongko ni biyang twi thanai, ei yasi yagra. Bono dada, bono sir, bono kaka. Borok rwngmano riya erom borok kwrwi. Nong jora kwrwi nam tei. Bangla no bujuk rwi mano bo wansa ni thini ma tongkha. Ang Bangla se buji ang bini thini no. English to bad do sidi Tiprasa o kwrwi. Hwnkhe abo ekta sangatik diba, hwnkhe tabuk nwng bo bisoi buji nani sadi, net to tongo, net to nono help khaio no. Nini jago mobile bo tongo, boi bo tongo, mane tai sinai nuknai bo bebonno mane science ni ta eko, biology khe biology, nungkha nungkha, everything borok tongo. Actually abono chini jubarok norok to bisi eke pore kok salaima kwrwi, friendship kwrwi, kintu chwng agi khubui friendship. Hwnkhe aborok tei ko swrwngmung manmani hwnkhe ang belai hamjago borokno. Tongte tongte ani jibono ang kaisa fail wngkha. 100 ni kaisa se fail wngo ang. Ang samung kotor no tangna naiya. Chikon samung romo. Kwbangma social welfare samung sani, tam bagan samno khairani, tam school khainani, tam lama, tam health center. 100% bisingo ang 99% success ang life o, kintu kaisa jaga ang fail. Abo sombhoboto ang uansukha, abo khe ani nukhungo kwrwngjak. Abo jodi overcome wng thangkha khe bo do ang, "Hui, God, who are you? Who is he?" Mane nwng sabo God, nwng boro tong, poder pod ang bo do Kaitorno phano samung nangla kamo, sombhoboto. Ani bagwi bo do ano kaisa jaga tonkha. Onek sagor par wngkha, o khailo kwlwkma hai ta. Hwnkhe abo ang, tobe abo ang kebno jo siya, o, belai wngwi thangkha to Kaitorno se nwng sabo hwnai bile. Abono bepar wngkha na hwnwi uansuk. Hwnkhe swrwngmung khaite khaite kwbangma planning phaio. Ani nokhla Khumulwngni o ekta side o tongma ba ekdom concrete pathor. Sabul bai khurnani. Sabul bai khuna ang kopi kaio, tomato kaio ek somoyo. Hwnkhe abo actually ang esara joto sara Tripura joto jaga tongbo, ang valuable buphang kabo. Ang chwrairokni birthday o hwnkhe mane borok bai kisa betikrom hai. Bibhinno thinking o ta. Hwnkhe abo actually buiano mwnwi phano, buino seleng phano, kintu abono ang romo. Nwng salsa bujiwo no bono gurutto. Kaisa ani sob jaga ya, sob jaga ya. O intimate kisa ta friend rok ridi ba. Hwnkhe birthday ni invite rok mankha khe ang Set Chondo, Set Chondo ya, ei je mehoguni rok ba champo sundi rok ang nisi rwngbai o bebak. Odbhut se, sob borok nwng yaphango nugulak, champo sundi no nwng yaphang nugulak achaimani. Bini kotokgulo bebosta tong. Nukya sochoroto. To abo rwngo. Hwnkhe ang amtwi rok rita. Hwnkhe ang abo sob jaga ya, hwnkhe baksa mwnainai ba neglect khainai. Kintu abo khe kintu nwng rokha khlai di, abo nini chwrai. Hwnkhe esor modo agi ang nok khe jeno ekta botanical hai khe tongna muchung ani sopno. Kabo khai khe ang. Tabuk wngwi bo agi dosramo je tongmani wngwi bo. Tabuk je tongmani phano ani nogo je buphang chari paso tongo, abo kothin kintu kisa borong tin tongna kothin. Kerona ang buphangno belai love khaio. Kerona aro ang weather hoite arombo khai, bubar hoite arombo khai, bul hoite, bul mana jaga bul kainai, sob jaga to sob buphangno kaiya. Hwnkhe tabuk to teibo set chondon, men chondon ni phai paikha. Are, ta khoklai di, nwng bo kaima ble, nangkhe nwng rwngya khe bahai kainai bor manthok swngdi, bebak mannai. To, khaite khaite bibhinno jaga swrwngmung phaio, chwng je manwino khaidi, hoito deramung bo phaio, hwnkhe swrwngmung phaio. Hwnkhe ang tai to, ang to ese rubber o phaikhe ba, rubber ni father hwnkha khe, actually rubber boat ni father hwnkha khe Keralian Dokhin Bharat ni borok. Bongni teaching poddoti belai kaham. Belai kaham, hamjakma kaham, phwrwngma system kaham. Esere borok chengra phwrwngya. Abo borokni wngnai. Abono juro. Bahut struggle mankha chwng sara Tripura ei je khaitene onek kisu mankha. Abo hamari bo kisa naidi ang dagar jakma rok, rubber no kena wngwi musuk sitok laima rok chini somajo son kwrwi wa kwrwi podre pod hwnwi kotokgula gotna rok aro bo tai kisa ani naimung ba kisisa swrwngmung kwcham wngwi mano kisa naijadi hwnwi ang koyo. Hwnkhe swrwngmung ang oboiso higher officer bo ang belai tongkha. Hwnkhe tai ani life o hwnkhe ang omo hai ang borokno sannai borok ya. Jekunu officer, baksa kwbangma certificate tongo, nang rubber kwlai phunjakha school ni khoroksa wanjwi bai. Hwnkhe nwng, bosa nwng hai elaka o sat jon mankhe, jekunu samung osombhob kisui nai. God knows, ano nakar di ang ohongkar sakhe, ang Kaitorno twi sao do, ang borok rok bai omo hwnjakha. Ani life o ang actually, ang politics khaina hinwi tongmani. Mane politics o? Politics thangmani. Ang emon ki ang salsa resign porjonto se ready kha. Kintu andar kwchar sao, a pap samungo nwng ta thangdi. Abo belai nungra dormo kwrwi. Bini sai nwng jophano hamjakhe, nwng o kwrago phano thani, tobo omo thani. Kintu actually bo sakha, jodio lekha pora kwrwi naidi bono bini khuktwi cha kok, a kok belai kothin. Kintu horo nang osusto wng thangkha. Gaphang phano ang uansukha, o, Kaitor ano naiya. Ang jibono to ang teibo no gomani ani kwbangma opportunity phaimani ang CBI ni ektra officer ni offer manjak 1986 Umakanto tongtwi. Somboboto ang porikha no hamjaknai khoroksa ba. Ang tabuk wngya wngya hwnbo ta just remind khaima se do. Ang kunu mane proud feel khaimaya. Ektara ST rok to course kom ya diba. Hwnkhe porikha rwnani kwbang side tong. DSP wngwi ang Delhi Madras to tongkha. Kintu ang dukho nangkha, tongkha na onek chesta khaikha Agartala ni borok baino. Keno tini omo hai offer manjak to sadharanto cancel thanani kom le, ano joining rwliya aswk le. Jaga ei khainai, o olo khe ang uansukha. O Kaitor, nwng ani jibono nini kaisa uansukma tong. Aboni pore to ang radio and TV course pass khaijak bwle. Ang central ni chakri khainai, ang state ni le khaiya. Keno na u bo maya wngwi ang aro pori phimani. General bo pori hai naimani, kintu u osusto, tam jani osusto wngkha thango. Abo to God knows. Tamkhe obab khubui nukhungo aphuru. Prai obab. E obostha o, last time o, da Santi bo takphano tongo. Ang nono muitu mano. Hoito malai malaiya, phone number kwrwi khe ani phone khogwi sibwkha, hamya nasokha ta. Abo ani bises tangkhor jagao sa ani phone no khogo. Aboni pore ang belai stobdo, karon bagwi da Santi ni phone kwrwi. Khogo bui khokta. Abo nasoko ta, gabono ang aswk thangliya, hamya khaina bagwi khogo. Jak office ni gana gini ba, amo hai, jak. To, ang temo temo dukho rok kisa misa phaio. Karon ang aswk lekha pora se kwrwi phano opportunity to phaimani. Ge a da Santi ano saka, "Are nwng bai somoi tanglaijak, nwng bahai khe aswk nukhung nai. Sudu nwng ano interview o tang kamo employment access card simi bebostha khai ri phaidi." Ge to bo tara tongthai hwnkhe bibhinno officer bai nwng wngkha. Hamase o ma ang jokhon hai wngkha no, ayang bo ang jotoni se age, sobse age promotion kha. Ang jotoni se ulo chini batch ang joining rio. Kintu jotoni swkang promotion wngkha ang field sopore, ang field assistant o thangmani. Jemon forester thangmani, ranger wngma hai. Okay, okay. Jotoni swkang wngkha, onek challenge wnglaikha jaga jaga, wngkha ani interview mark kaham po. Ei batch o se chini to age fully state bai tribal welfare contract tongmani, hwnkhe tabuk khe chwng nugo se, cooperation o kwlai thangkha. Jai hok, abo to bhagyo nungkho. Hwnkhe ang ei condition rok ta life o. To swrwngmung, dukho bo swrwngmung tongo. Mwnwimao bo swrwngmung tongo. Karon dukho maya khe nwng hoito swrwngwi maya bo wngo. Kaitor kintu abono bebak no deal khainai khe kintu Kaitor se. Nono bo bwsai tongkha nwng bo bwtwi wngnai. Baksa khe belai bahari thwiyo, biyang biyang thangai. Baksa khe ohongkare podre pod wng ta. Hwnkhe Kaitor bai to kwrwi no wng thana sombhabona. Kintu chini borok actually nwng je dhormo no khaidi, nwng sochoi dhormo khaiya khe kwrwi. Kubui tongna nangnai, kubui. Abo ang kaisa ni sajan track kaisa tongo, ang khe swi dono. Kubui se Kaitor, ani gari o ang swi dono. Actually nai nai mani chwng Kaitor, Kaitor hwn jesa phano sadi, ek number kubui de tongna nangnai. Nini borok thwi nwng thangdi, dukhu mannai, kintu nwng ja rwngma phwrwngdi, rubber to khainai no. Dukhu mannai, kintu salsa erom tongthogano nwng kaisa bes. Hwnkhe abo haino o ani life o je sajing samani kwbangma opportunity phaimani bisingo ang onek uansukha. Kaitor tangwi amo hai, o. Ang to sara Tripura joto jaga thangkha. Wngya, wngya, ang hwnmano bahut hajar, chini yak bai jagao tanjana hamphun se ta. Onek chamung numung bai onek progress, baksa onekta no bagan jeswk mankha, aboni pore abono bariwi ani mokolo kwbangma no bukha. Taisa bagan bari rwmarok. Hwnkhe rubber salsa ani o kisa naijabai di norok hamari togai kisa swrwngna tongo do. Bepar ta naidi. Ang aphuru o film khai phuru ang oro assistant director tongo, script writer ang, rang chaloknai to ang tamo huijak tongkha. Ang kisa khaikha, ang niji field director wngkha, field officer ta, field officer. Hwnkhe aro ang sama ma tong, "Hey rubber, salsa erom gana, jotoni thini o kaisa supatro. Rubber bagan norok ni malik kaisa supatro." Kubuni a kok rok tak belai nango. Ang mokol bai ang kwbangma jaga nukbukha. Ayang Ampura rogo ta. Chakri le wngya phano borok kaisa asao. Bini rubber bagan tongpho. Hai khe phone chai mam le. Right. Right. Mano ta ekdom 100%, karon borok in general, chwng phwrwngna se nangliya. Mane kaka borok tabuk rubber ni je gun sai mankha. Sai mankha. Bo je bini value sai mankha. Tai kosto bwswk, value bwswk sai mankha. Hwnkhe amo hai khaiwi, rubber je supat rongnai. Rubber bagan ni malik bai tabuk kailaio bwsa bwtwi. Keno na? O rubber simple no asa. Chakri koto jon mansinai ba. A film ang ma sama tongo. Norok aphuru gunda rok puisa chuwak ni puisa sano hai sano wngwi poder pot hwno achai. Are nwng o sikla jora o norok amo hai wngmani. Norok wansuk di. Thinang bai khe kaham wng thanai. Salsa norok tabuk hamya saya hwnwi poder pot hwno phano rubber no supatro hwnwi bwsa bwtwi kailainani o se mejar wngwi nai. Abo wngma nukha. Hwnkhe bwsa bwrwi no bo bwsa mari bai kairwi horwi rubber bag nongni bagwi hwnwi rwlaio tabuk culture wngwi tongkha. Oh, ang a kok rok no ang muitu manta. To, tei kwbangma tongo, short time bai to bebak to salsa bai to song glak, kaisa jora hinwi bo tong bwla. To, swrwngjaknai abono last sasinai. Youths rok norok drugs ta nangjadi. Time consume ta khaidi. Tangwi borok thu sai da man. Ang khub thumani thuo, ang pasta hwnkhe bachanai. Kaisa kok no ang uncle ma sasinai. Khubui important, khubui nangmani. Ang ayang photik sorao hwnwi ei rabani khatino nungko. Baksa baksa, tamjani wngjak sido saimaya. Ang bo buphang kaina se ang tangwi ma rinai pho. Ang tangkha khe thang mane thwiya pho. Bini faith. Hwnkhe bo ano somna khe khe tongma narwknai ang tangwi khe ta. Hwnkhe ang taima tai mwnwio. Hwnkhe ang goyam kai bo marok. Hwnkhe kun somoyo waisa o sogwi terwngwi o. Pa nwng kaiman hinwi rwna phaimani. Hwnkhe abo kaisa Kaitorni hamari. Hwnkhe tei kwbangma kok kaham bo mankha. Hamya hamjakha, kintu hamya kaisa bo tiki langliya. Ano aswk poito hamjakha aro, nwng sodorni mostan, nwng sonesi besnai mungsa, aswk poito hamjakha, ei labani samungo thangwi ta, bibinno jagao dukhu nango. To, kintu ang le kubui, ang actually bono hamjago. A thinking kwrwi actually bepar ta tamo wngkha. Satta buphang roturo a sohodino hokka kheno hajira ma rwnai. Hwnkhe amsugo jodi rikha khe je puisa bai ordek phano paiya. Bini bagan no no. Hwnkhe ang to bongni uansukma tongo, no hokje hwnkhe ni borok nosto wng thangbai na. Hwnkhe abono kisa kora kori, hwnkhe ang straight forward kok sanai, ani tone kha kisa kora kori ya diba. Esara kubui khe sanai rok to, mane kisa thamchi hai phano wngna. Aswk baino a somoio abo politically bo kisa aro borok rok omo hai. Hwnkhe ba ano amswk khe saka, ani bwskango no kisa sai se bwkha. Bazaro. Oh, ang khubui ma kapkha. Nogo phaiwi. Hwnkhe taimo taimo bagano thangkha khe bono tas tannai. Joli ma bai sakha na, hoito rwphuru rwnai ta, buphung bunai. Hwnkhe kisa le nwng mana sikrenai ble, koyek din thangliya. Hwnkhe ma ma kapkha ang, tam khaikhe bo borokno. Kintu ha borok salsa Agartala phainani phaikha. Bini nana samung bai phaikha. O somboboto Binapani gwnang khna a bus kondam wngwi thangkha. Bus derai thangkha. A bus gari. Hwnkhe sanja porom porom. Hwnkhe khe apho somoio chini aro kisa, resa resi tongo, dopha bai dopha rok. Kiri koro jaga no. Hwnkhe no bo omo hai condition wng phaikha, yang yang nasigwi bo kunu pal maliya, biyang bwkhak Tiprasa tongo bo saimaya. Saimaliya. Kintu amtwi jora a Binapani ni a kaisa kisini borok no wngkha na, Tiprasa no kala maya nangjak kha ta. Are nwng boroni phaimani, nwng boroni, nwng boro thangnai. Hwnkhe bo sakha na, somboto dara ang amai amai se ang Agartala thangnai hwnwi. Ei, omrok omtwi rogo tongwi chaya. Karon o khoi o, college somni rogo onek kisu gon nangya diba. Hwnkhe bo phungsai nani bung khui rikha. Chini da phona amo hai nongni yang gana ni nukle, ka borok gana sino ang judio saimaya. Hei, himdi, himdi, hinwi bo teibo fever wng thangkha. Hwnkhe thangwi bo khub ador khai musuwi tei dino kaham khe maya khai bono rohorkha. Ani bumung sama bai. Aboni pore je bo bwkha phirogwi kha, bini bwkha phirok tongmano ang saimaya. Abo kaka nang oro nukho posting. Aphuru aro nukho. Photik sir oro nukho. Kintu kwbangma kok tongo. Tamo rubber tamo, tobo abo outside dang thano sate sate mane kaisa hit bo phai bwle. O culture ni bisingtwi onek kichu manjakmani. To, a borok bo kintu lachiwi, onutopto wngwi bo ulta bazar o phairwkliya. Judio ang gotna saimaya. Ang belai wrong khaikha hinwi. Hwnkhe ang salsa khub kapkha. Uff, norokno kaham khaina bagwi se. Ang na phangsa da twlangno nongo rang thangphuru na tamo khaino. Ang tam bul khaikhe ba nong kaham samon se hai. No rana tana po biragi. Sobse mar nangkha, nwng soinesi besna ya mungsa sodorni soitan hwnmani. Khubui dukho nangkha. Last time o, salsa khe ani bwkhao kok saka, "Are, kono borok nono haimano satung. Kintu nwng bini thini thangwi bujiwi onnai gosi phano bwkha hamri mekha kunu da khoti thong?" Ani bwkhao kok saka. Khe ang surikha. Khe rom phan mankha, bini nogo thana bosong buru aino. Ang tei mukti rimaliya duitan pore. Ani thini erom hit khaikha. Mane thana phano to sara chaitele tamna nanga amle abo to kisa mura hatai ya diba. Thangka, thangwi nai, mang sogwi kena bini aro chalo. Sara chaita hante hante ang sara pasta soi kena. Ungo. Gai bisu bai hin dogar buikha. Khe bo basa, "Is, dada, ang nwng bai nukjakliya ani elaka o, nukjarwkliya, ang belai pap khaikha." Kintu o gotna no hoite bori manungo. Okay. Jai hok, amo hai wngwi last time o pha ang bwswk uansuk maya. Bo je doga khulaiya sini amo hai kok sawano bwswk tongthoka. Hwnkhe, khwnadi. Actually, kha hamya bai kunu kisu no khaimaya, tei mo chwng to bongi marok marok. Bibinno type ni borok bai tongna ba. Bongi marok, acting rok bo ma khaio kok satini. Ei se. Hwnkhe olo bo, aboni pore kheno bisi din liya ani transfer. Ba, bo konek khairikha. Ba, aboni pore khe bo san beneficiary no puisa rok thumwi, ano sati kaisa, kolom koksa, ma hai rok. Kintu kok sadi phuru bo sai maliya, bo kapkha. Ang khe to na, nongni bagwi chirodin khula tong, phaidi, welcome. Ani nok hai, hai. Ang oro boron tongo, esrang hasa hamjanai jat ta, suya chayano. Ei kotokgula kahini rok swrwngwi mano. To, last o abono chwng khaidi, nakardi, stand o thangdi, naharmung thiti o tondi. Chwng oboisoi bibinno condition o hoite, chwng tabuk onek no condition o hoite, agi je kisu time o thangmani, chwng bibinno jaga bibinno rokom, ei je kaka, tini omo hai wngano khaimanano chwng ima phung machukya, agi Chira Kumar Jamson toke hinwi saichungno khaitrwngo, tabuk chini borok Khumulwng rogo eto je gari chwng bicycle paimang boya, amo mane wngnai, chwng chini jeti asaman tebnai tamkhe kubui o ma tongnai, chwng jekunu khainani khe uansugwi samung ma rwnai, abono ani kwcharmung, nichoi, bwskango amo hai jora rok kaham tongkha, sak kaham tongkha, khe to bibinno topic twinai, hoito malai phano mano, tei ano, to norok baksa sini naino, ang tabuk bo chakri paite tei, chakri paiman pore ang hoito teibo bisi phung bari mano, idaning tei kaisa ani vision phaikha, ijen tei kaisa vision phaikha, last jiboni tei khailiya puisa belai thango, hinwi hwnphun se, tabuk dino o nijini batija bagina jotono manwi twijak, onek kom puisa bi khaimani hai ma tong. Gabon bagwi ang kaisa saisi sibikha. Ang tamjani chini kotokla leader wnglaima rok, nukuma rok. Leader samno hwn, ojomano samno hwn. Hwnwi leader ba ojoma hwnwi kaisa telefilm khaina muchung phirwi, hoito Kaitor permit rwkha khe khaiphano mano. Karon ani kwbangma equipment tabuk yago se. Agi to kwbangma hakchal, kwbangma bepar. Hwnkhe tabuk khubui easy, hwnkhe jotono no o kakano belai hambai, bo kaisa, ani jibonni kaisa muchungma. Ang boi sina muchungma rok, ang hai muchungma rok, bo ano je ekta kwtwi khe resource rok, ang mane belai khe ang mane khusi, belai, ang khusi se. To, norok Naidi bini program no. Actually, belai interest. Bo ekdom hai, bo to khoroksa belai sikito borok. Belai sikito borok. Tai bo ei khaio, bo je kono kisimno chor to chwng Surobi no bo nukha, Kwplai no bo nukha. Agami dino bo time to rwi manglak. Kwbangma borok no muchungnai. Karon abo kaisa borok naio. O level nai ang nukmani, high level hoite ekdom lower level bo. Tini ang je kok sama bo ta, hwnkhe chini takhuk Sukumar, chini Surobi wngthung, bebak hamjago. Joto borok naidi, oro swrwngjaknani topic tubui phaio. Aswkno to ang thangna muchungkha ta kaka. Kakano ang belai belai hambai rwna muchung kaka nwng. Acha. Ani podcast o phaima bagwi. Acha. Hwnkhe ang kok kwcharnai kaka, tini to last wnglak, chwng ulo thinango malainai sure. Obviously. Hwnkhe kakano ang best wishes tongnai nini retirement ni pore bo nwng je samung bwtang je nwng twi tongmani yago. Kisu time kwthang tongkhe bari wano hwnwi ang kha rok chong twrwngo. Kaitor khe. Kaka, nwng khai thangdi, nwng je khaina muchungmani. Kaka aswk sawi no mwthang lai siwan tini. Ang bo thaisa sasinai, norok wngkha chini future ni brightness kaisa gold hai. Norok sakam tongjadi, bwsa bwtwi hoite nini service ba nini ei samung abo taibo torthung ang bless khaio inda nwng wngwi. Okay. Hambai, ani khajani takhuk bukhuk nongno haino hai teisa hambai ma rw phiro, tamo hwnmale norok kha kolok khai norok paithak jora o episode bai kwrwngwi tongmani bagwi. Ao, ang nongno kok kwchar phinai, ang haino hai phaini hati baro bo ang kwtal kwtal narwai tubui nong bwskango phai tongo. Norok choya khe nai tongna bagwi ang nongno request khainai. Norok tabuk phano ano channel bai kwrwngya hwnkhe norok kindly consider subscribing if ani o je episodes rok, ani o content rok nongni life o kisa phano value add khai tong hwnkhe norok kindly consider subscribing to my channel. Hwnkhe thangte thangte kokno sapinai. Let's listen, learn and grow together. Hambai.